Ахириял магӀарулал исана 11-абилеб июлалъ жиндирго 100 сон тӀубана Россиялъул халкъияв артист МахӀмуд ГӀабдулхаликъовас. Гьале жакъа ниж АсхӀабгӀали ХӀасановги, гьале АсхӀабгӀали МахӀач. Ассаламу алайкум. Здорово, алайкум салам. Гьале нилъ лъолел руго МахӀмуд ГӀабдулхаликъовасул росулъе. Жакъа гьаниб нижеца зияратги гьабила, гьесул лъали-хъвали чагӀазул цо дагьаб-макъаб интервьюги босун, нижецаги нух босила. Гьалеха, хириял магӀарулал. Хириял магӀарулал. Гьале бакӀалда бугин ккола гьазул хабзал МахӀмуд вукъараб. Гьалеха, бакӀалда руго. Ва МахӀмуд вукъарав гьесул зияраталъе ина, гьале. АсхӀабгӀали, гьабе дугӀа. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. АсхӀабгӀали, гьале гьабсагӀаталда нилъ щванаха МахӀмудил ватӀан. Гъоркьуларе. Бокьилаан цо кӀиго рагӀи дуцаги МахӀачицаги гьаниб абуни гьаб. Дица бакӀалда бахъила. Гьев мунагьал чураяв МахӀмуд вукӀана кӀудияб, гъириялда къабул гьавулев артист, Россиялъул халкъияв артист вукӀана гьев. Цинги гӀадамаз кидаго МахӀмуд гьечӀони театралъул кеп букӀунарилан абулеб къагӀидаялда вукӀана, гӀумру тӀамуна гьес. Я Аллагь, мунагьал чураги гьесул. Амин, амин. МахӀач, бокьилаан цо кӀиго рагӀи дуцаги абуни. АсхӀабгӀалица абураб жо тӀад вахъине дие, гьаб дун гьесие битӀараб бицани. ГӀемерав дандчӀварав чи вукӀана МахӀмудги нижгиха культуралда дун вугеб заманалъ, гьебмехалъ по долгу службы ин абухъего. Гьебмехалъ гьев чи нилъеца бицуни, цо кӀиго лъабго минуталъ бицун лъугӀулев чи вукӀинчӀо. Гьев вукӀана халкъалъе гьечӀун гӀоларе гьаб, просто магӀарул мацӀги, гьеб цӀарги, гьес гьабулебщинаб жоги нилъеца цӀунун букӀаран жакъа магӀарул мацӀ гьадагӀан хвезе букӀинчӀо. ГьедагӀанги нилъее хӀажатав чи вукӀана МахӀмуд ГӀабдулхаликъов. Аллагьас мунагьал чурун батаги. Гьесда хадув уни, жо нилъерги иманалде тӀоритӀун ратаги нилъги, валлагь, гьанже кинан абуниги, тӀубараб Дагъистаналъе камуна МахӀмуд. БитӀараб буго, битӀараб буго. ГьабсагӀаталда нилъ вац МуртазагӀалихъе гьоболлъухъе рилълъинаха. Иншаллагь рахӀман. МуртазагӀали, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум ассалам. Валлагь, цӀакъ рохана ниж, цӀакъ рохана, жакъа мун вихьиялдаса, МахӀмуд вихьарагӀан роханаха ниж. Зияраталъ гъосул хабадеги щвана, АсхӀабгӀалица МахӀачицаги ва КъулгьуАлхӀамги щиб гьабуна, ПатихӀаги рехана, гьанже духъе щун вуха, нилъер МахӀмудил 100 сон тӀубана. ТӀубана. Бокьилаан цо кӀиго-лъабго рагӀи дуцаги вац хӀисабалда абуни. Валлагь, гьадур абизеги щив вукӀине. Дица гьадин жоялъухъ хӀисаб гьабулаха, МухӀаммад. Рагъул санал рукӀана дол, 47-йил соналъ хвана мунагьал чурав эмен нижер, 62 сон барав чи. Гьеха МахӀмуд хӀалтӀулев ана театралда. 16 сон барав чи, гъуй армиялда цогидалги ун, гъуй росун ва вукъана. Гьелдаса нахъе гьес эменлъиги гьабуна, цинги вацлъиги гьабуна. Дие гьавун течӀо, дир лъималазеги, цогида божарщина гьаб росдаги гьедина, гьезда нахъа, росдада нахъа чӀара хвалъен гӀадин чи вукӀана мунагьал чурад. Цинги щивниги аскӀове вачӀарав чиясул мурадги тӀувалаан, цинги тӀувамажавлари вугонани, гьадинасан малъизе малъулаан. Цинги гьединан букӀанаха гьезир иш. Цинги гьес, гьудулав чи, эмен хваралдаса нахъе эменлъиги гьабуна, вацлъиги гьабуна. ГӀаданлъи, моральный рахъалъ рукӀаниги, материальный рахъалъ рукӀаниги, нижеда нахъаса вичӀичӀого квер чӀван гьагъадинан гӀаданлъи рахъине нижги гьаруна, ниж гьавун течӀо, нижер лъималги, дир лъималги гьаруна. Цинги гьедин чи вукӀана гьав МахӀмуд, цинги кинацаго адабги гьавулаан гьесул, кин росдаца гуреги, районалъ гуреги, Дагъистаналъго магӀарулаца. Цинги гьедин чи вукӀанаха, щиха гьавили, къоял гьединан унижал ругоха. Гьанже балагье, гьанже гӀодос тӀадего канлъи чагӀи рукӀаралха ниж. Цинги гъосолги вугӀана канлъи дагьай, дирги букӀана. Цинги ахиралде гьалияб бихьинчиги чӀужугӀаданги тӀасан кверахъун гуро батӀа гьахъизалареалде дунго ккана. Гьанже цо суал буго, Муртазали. Гъосдаги дудаги гьоркьоб кигӀан букӀараб, чан сон налъ кӀудияв вукӀарав МахӀмуд? 10 соналъ кӀудияв вукӀана. 10? О, 10 соналъ кӀудияв вукӀана. Дир 36-й букӀана. Гъосул 26-й букӀана. А нужер цоги яцал, гьитӀиналищ? Яцал рукӀана, нижер кӀиго яц йикӀана, дидаса кӀудияв дун бищун гьитӀинав вукӀана. Цинги кӀиго яц йикӀана гьоркьо нижеда, цинги кидаго гьав эмен хваралдаса нахъе гъос нижеда нахъаса квер гъове, эбелги унтарай гӀадан йикӀана, цинги цӀикӀкӀарай гӀаданги йикӀанаха, гьезда нахъаса квер чӀван ниж гӀумруялъул нухде нухарарав чи вукӀанаха мунагьал чурад. Цинги. Дур 90 сон кида тӀубал яги тӀубайищ тӀубараб? Дир 90 сон тӀувана дир. ТӀувана, гьо? ТӀувана, 91-й вуго. Цинги. Гъосул тӀоцебесеб июлалъ 100 сон тӀубайдалха гьедин гьекъолеб, цӀехолеб. Цинги гьеб 35-й, дир хъваракӀалда, архивалда 35-й буго. Цинги гьадинго паспорталда жо кинго ккун арал 36-й букӀана. Гьанже 35-й вугун, цинги уже 90 лет букӀин ячӀа. Цинги. Вала гьединан кидаго нижеда нахъаса дида, хасго дида рахъаса, цин дун бищун гьитӀинавги вукӀана, цин дида нахъаса квер гъоб жо гьайчӀо гъос, материал рахъ вукӀаниги, моралияб рахъ вукӀани, амма гъос малъарщине жо гьабуна дица, дун мекъи ккечӀо. Дова ЦӀумада 55-й годалъ лъугӀана нижер педучилище, ритӀана дуе ЦӀумада хӀалтӀизе. Гъос авара хьусел, ани Хунзахъ бакӀилан, авара ахала ЦӀумаде босил направление, цинги дова лъайхъуги вугили, цинги дова хӀалтӀизейилан. Босана цинги дица направление, алфавитал рекъон, тӀоцеве вукӀана дун. Иш ЦӀумаде босана, дир сахлъи щугоан лъоце, нижее цинги босана. Дун ккана, гьиялъе ккана хӀалтӀизе, цинги цогидал жудур-жудур росалъе ралайжунаха, Цинги кӀиго сон ккана, дова гьиялъе хӀалтӀана, хадуб цинги КӀванада перевод гьавуна, диего бокьун гьавуна дуе перевод, цинги анлъго соналъ доваги хӀалтӀана. Почти микьго сон бана ЦӀумада дица. Щал дарсал кьолел ругел, МуртазагӀали? Дица педучилище лъугӀараб заман букӀана дирго дова. Педучилище лъугӀун ралагьизе рукӀана ниж доре. Гьанже гъоб жо гьавуна. Доб лъугӀараб мехалъ, дир гъоб бицунего хутӀана. ХутӀараб дур гъоб бицунаго, дица гьикъулеб букӀана дуда, щал дарсал кьолел ругел КӀванада? Дарсал педучилище лъугӀун, начальный классалда без русского языка, начальный классги вукӀана дихъ. Гьанже физкультураги, пениеги, рисованиеги. Гьел дарсал старший классалда рукӀана, лъикӀаб нагрузка букӀана. Цинги дица дов директорасда абуна, я, вац, гьеб рисование кьоге дихъе, дида хӀур чахъи далайли гьелъулила, мунили молодой специалист вугила, дуца исана кӀвечӀун тӀаделъул кӀолила, цинги тӀаги чӀайила, кьуру жуялъе отказги гьавугейила. Малъана дида гъос. Дос малъухъе дун витӀунги ккана. Дида хадув вачӀана дов МахӀмуд гьиялъе. 10 бан дос дова. Цояс ахӀун компания, цогияс ахӀун гьагъадина, 10 бана, цинги гӀурусал рачун рукӀана кинацаго, чӀужаби. Нижерацаги Гьиматалъ гӀадулев пирцея колхоз вукӀана, физрук вукӀанаго, дугъус ячун йикӀана, дов вукӀана, дова нижецада хӀалтӀу дой ун. Цинги Чаранова ХӀамдили вукӀана, Мусалаев ХӀусандилан Колоси вукӀана, НурхӀандилан ГӀавудаси вукӀана, кинацаго гӀурусал рачун рукӀана. Дида абуна МахӀмудица, гьей гӀурусиги ячунила, цинги гьелда цо нухалъ чӀезе инегӀанила, бищун нахъегӀан магӀарулги ячун, Дагъистанлъирила ячил дуца, мун гӀуруччиги ичӀил чӀужуялъ ячарай, жинца ячине дуе чӀужу, мун вуцӀцӀун чӀеялъ. Васа, хе арахъала, анкьил кагъат гьачӀан цинги дуе чӀужуги авгинкила, цинги мун берцин хӀал вукӀайила. Ос абурхуса дунги вукӀан, дунги мекъи ккелъи. Цинги дурги хиял бугъан, цинги гӀурус аячинци. БукӀинчӀо, хиялги букӀинчӀо. Ялго хадучӀун рукӀуна нухе. Гьанже, МуртазагӀали, гьанирги рачӀун вугелъул, цинги МахӀмудил хабатӀи зияраталъе щвана, цо дугӀа абизе бокьилан дуца. Цинги дугӀаги гьабил, гьединчи гьедигӀиги гьуларухъали. Ну, гьабеха, дуца цо. Цинги. Соналъ Жигули босун букӀана гъос. Гъос Жигули босараб мехалъ, цо магӀарул капитанас, ГАИялда хӀалтӀулев чияс, праваги гьабун букӀун асе. Гьагъаб Чернышевский перекресткаялда речӀчӀун буго асул гьаб машина. Гьанже именно гьасе гьаб права гьабурав капитан вачӀун вуго гъове ахӀун. Цинги ав МахӀмудги ватун, цинги ав мекъавги ватун, щибабили лъаларгун, малъ босун вукӀун вугоха гъов. Щибдай, вац, ккела МахӀмуд алъул, ма мекъавгинха анивилан. Дие кколеб жо ккун буго гьалмагъ. БецӀцо дие права кьурав дуе кколеб жо балагьилин нилъилан. Гьуги мехалъ, агъвали руги мехалъ художественный самодеятельносталда, цинги дихъ букӀана гъоб кружок. золотной кружок. Цинги лъикӀрил лъатал перемеси щолаан. Цинги дова кӀваназе щвараб мехалъги, доваги цин кӀудияб школаги букӀана, кӀинусго цӀалдохъанги вукӀанха, восьмилетка вукӀана. 50 чиясе бакӀги букӀана интернаталда. Цинги гьениги щуго-анлъго, анлъго сон банаха, анлъго сон барахъала, ихаги гъол жо гьавуланха. Гьебго кружок вукӀана, перемеси щолаан, дие литература бокьулаан, цинги цӀалул яхъи бокьулаан, цинги дие цо-цо кучӀдул рекӀехъе лъазе гьавур рукӀана, цинги рикӀкӀине жо гьайизе, цинги гьелъги дов пересихьлъарас ШабигӀ ХӀажил авункъана, налчвад хвана гъо, цинги гъос отдел культуралде вачинили жойил авна дида, ва гьанже гьелъул ишлица гьеларе дие лъиялги рокьулел, цинги дие учительги бокьулел, цинги дица батӀи специалистги хисиларила. Дуаги авна, гьаниги гьединго авлив кӀанде, рекомендовать авлив кӀанде, дица отказ гьавунаха. Цинги гьани 40 сон лъани росулъги хӀакълъан училищун. Цинги гьакъадинаб гъожо гьавуна. Гъов МахӀмудил буго гьадина гъожо. Рокьуларо дие махӀшарал ракӀал ва рахӀул гелгӀанги чӀегӀера курмул, рокьуларо дие рокьи ккечӀого гӀадада ясахъе хьвадулел васал. Гьелъул ахир хвараб хоно вигараб халкъалда рагӀараб цо иртлъугьуна. Илав букӀана гъусул, дица гьединан лъазив рукӀана, Расулилги лъазив рукӀана, ХӀамзаталги лъазив рукӀана ил рикӀкӀинеха. Цинги ил дун мекъи ккечӀо, дие навстречу унгуро руководителас, инкар гьечӀо сундуниги. Гьединго вукӀана си кинабго жо бокьули, Гьанже, МуртазагӀали, абизе тезе жо, гӀага божаразде, киназдего бугебищ дур? Абизе тезе жо щиб букӀине, цинги дица, дун ун вукӀана, лъего бичун жого гъоб, гьанже. Алда хъвазе бегьули гъоб? Ия. Алда хъвазе бегьули? Щай вегьили гьебги, цинги дие унал чура, ХӀамзатил ХӀажи нижер эбелалъул вацал кколаан. Цинги гьев Расулги вацал кколаан эбелалъул, гьав ХӀамзатги имгӀал кколаан эбелалъул. Гьединаб дагарлъиялъул шагьир рукӀана, авго щив хвараб мехалъ дун Сиражин цадахъ ана дой ХӀажиясухъе, цо музей гьайизе бокьун бугел дийилан. Гьанже ил хӀукуматалъул жо букӀунайилан илъул. Цинги спонсорал рукӀун гургуйли, гъоз гьавун гургуйла. Гьанже гьединаб цо, гъосул цо близкий чагӀи рукӀана дида лъали. Цинги Кизилюрталда рукӀана, Казбекалда рукӀана, Хасавюрталда рукӀана. Цо гьедин цо лъабгун къвалъ щвана дун, гьадин жо бокьун бугайилха илав. Гьанже гьадин пикру гьавураб мехалъ, ккана ракӀалде, гъуса куматилхъуб дидура ккара жуха, как будто бы дун жодор аскӀой гьардезе вачӀа чи рос-росалъе гьайилан. Аварагха гьедина ккана гъоза, дица жибго танцинго. Дица дунго пенсиялда вукӀана, пенсиялда дица материалги бакӀарана, ХӀамзатиде бакӀарана, Расул, МахӀмудиде бакӀарана, гьанже гъо Магомедов Магомед Ибрагимовичилан филиал Академии наукалда хӀалтӀулев вукӀарав чи, гьанже багӀарбархъалдеги щугьугели вугунда чӀван вугӀанде. Педуниверситеталда вуго. Пединституталъе. Университеталъе. АсхӀабали. Да. Дун нужго дандчӀвачӀищха ва цадахъ аскӀор скамейкаялда гӀодор чӀунги рукӀинчӀищ, мунги вукӀана, дунги вукӀана, гъовги вукӀана, МухӀаммадги вукӀана. МухӀаммадги вукӀана. Уста абун дица Расулилги, ХӀажиясул цо суратал ругел, эл жинца кьелил ангъо внука вукӀанде цадахъ, уста, цо адресги кьун букӀана. Цинги гьанже гьадин дунги ккана гьавдулде, ккананиги дица цинги нахъа лъиял ругелъ хъвадир, цинги лъиялги руго. Цинги гьебги чурагӀалде бахъе дизе бокьун буго, дие гьайила дица хвечӀо инчӀо хутӀани заман бугони авани лъиялде васигатги гьайила. Иншаллагьу рахӀман, дица уста абила. Цинги гьеб кӀияб, гьел жо кӀиязул суратал, цинги цоги литература буго дир гьаниб, цинги гьев, эс абун букӀана жинца тӀубалил, ам усухъе ине дун. ТӀубала, тӀубала гъо лъикӀав чи вуго. Цинги. Гъос тӀубала. Асухъ МухӀаммадахъги ратула ил. МухӀаммадихъ, асухъ ратизе бегьула ил. ГӀемер, гӀемер. Ругел. ГӀемер. Ругел, ругел, гӀемер руго. Гьел кьела дица нужее. Цинги. Жеги гӀумралда жаниб Расул ХӀамзатовасулги, ХӀажиясулги тӀоцебе сурат бахъарав чи вуго дун аскӀов гӀодолги чӀун. Расулица абуна, лъицаниги бахъун бугинчӀила. Расулил рукӀана дица лъалев кучӀдул, Данияловасде, цинги Умахановасде, Сталинде гьавураб кучӀдул, сборник буго дир гьаниб, цинги гъозасан рукӀана гьел, цо бакӀалда цӀализе, цӀалана гъол тӀокӀаб жоги гьайчӀо. Цинги дол рукӀана гьадинан, гъов Данияловасде, гъов Даниялов вугехъа, руководитель вугехъа, патхалималги рукӀунайищха, цинги гьадинил, дудинил, гъов жо гьавули, кинал ратара дур дол гьудулзаби, гьаб гӀумру дуй назру бугин рукӀара кир ругин божарал къайи-садахъал, дуй къваригӀун гьечӀищ щай ахӀулари. Боржана самолёт киб бугеб салавса, сатихъ мун пашманго щай валагьули. Хасалуги жакъа мун гьавураб къо буго, гьудул, къотӀун буго гьаракь телефоналъул, телеграммаца, гьалмагъзабаца, паракъат тун буго нуцӀида цӀумур, хасалуги дуе рачӀуни тӀугьдул, ричӀана маялда дур божаразул. Дуца цеве гӀадахъ восичӀев гьалмагъ, гьеле гьев ватана гьаб сагӀатуда. Гьев сиюхъа дибир вуго. Цинги асе оса нахъе рехун вукӀарав гъов жо. Гьагъав чи гуро данде цогидал чагӀи рачӀунго гьечӀо гъов унтараб мехалъ, унти, гъов жо гьавурахъ. Гьеб бугӀана гъос. Гьединаб жо буха, доб ЦӀадаса ХӀамзатица абун буго, гьудулзаби ругила рихьизе гӀемерал, ратизе дагьал. Ратизе дагьал. Гьединаб жо буха. Гьанже гъов Данияловасде вукӀана, дуца кьолораб чу рекӀине щварас, рикӀкӀаде щварабго зар букъараб куц, кӀалтӀа женжидара жанир риччайгун рачарал цо бахънал бакъ тӀерхьараб куц. Дуца берал кьурал кьурсрул къошани дуда кӀал гьикъизе рачӀун тараб куц. Жалго цо батӀиял шагӀиянги ккун, ботӀрода шляпа кӀичӀун лъураб куц. РагӀиги, гӀакълуги, рекӀараб чуги руччабаз тӀад чӀвалел чӀинчӀо батана, цо гьури хъвараго гьел хисулел куц, дагьаб рухӀ речӀчӀего гьел чӀухӀулел куц. Ил ав Данияловас, Умахановасде, Сталин тӀагьурав гьевсул. Дос рагьараб гордо къалеб букӀинчӀо, дос къараб нуцӀида къутӀулароан, жеги горо цӀерги дусдаса хӀинкъун яги хӀурмат гьавун нахъе уна. Щивасда кколаан кидаго даим, дов жиндихъ макьу тун валагьун вугин, макьилъги чанухъан тӀуркӀун рорчӀараб дусул шакбабазул чвархъи рагӀуни. Я Рабби, я Рабби. Хирияв ХӀабиб МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. اللهم يا ربي، МухӀаммад ХӀажиясул рухӀ щвезеха, я. Гьанир нух, гьазур нух, нух, ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. آمين يا رب العالمين. Аллагь, я Аллагь. МуртадгӀали, сахлъи кьеги дуй. Сахлъи кьеги. Аллагь. Нижер театралъул Буйнакскиялъ битӀун бачӀана. ТӀад хъван бугоан, МахӀмуд, гьанже цӀале цӀогьазул сарин, судалде мун ккани вихьизави дунила абун. Расулица хъван бугоан цинги. БацӀал гӀемерлъун буго гӀазизаб улкаялда, гӀияй хӀинкъи гьечӀо, къо гьечӀо ватӀаналда, ци чӀвадни бикӀанцӀула чӀван, цо чахъугун уна, цо бугони гӀелила гӀемера кӀваричӀилан, бацӀица тӀохги борлъун киналго гӀиял чӀвала, гӀорцӀун букӀананиги кӀал хъвачӀи жо толаро. Дица гьелъул цоялда цо нухалда гьикъана, виххана нокъого гьечӀо дур бикъаде щибилан. Гъолъ дие жаваб кьуна, жилулаго гажалгун, жакъа бикъаде чӀи бацӀ метер бахъизе бугин. Дица гьелде гьикъана, рекъараб ккун чӀечӀого, кидаго гӀорцӀулари дур цӀогьоде кинабан. Гъолъ дие жаваб кьуна кьуркьулаго логбалгун, дидаса тӀокӀ танщина тӀад руги бацӀаз унин. Дица гьелда гьикъана, хӀинкъулари кин мун, бацӀ, нагагь диваналде цӀан цӀоко ччукӀанани дур, гъоб дида белъанхъана ва бахъун рурудана, гьанже диванчагӀиги дунго гӀада бацӀалин. Дица гьелда гьикъана, гьединаб цоцалъ рекъон бикъулеб бугонани бахъиларищ Дагъистан? Гъолъ дие жаваб кьуна жибгоги хӀикмалъулин, бикъун тӀагӀам батичӀин нилъер тӀалъи. Гьеб хабар ккаралдаса гӀемераб заман инчӀо, гӀадлуялде цӀана дун бацӀида бугьтанлъунил. Дагьабги заман индал бачӀана бацӀил гӀарза, гӀиллаго гьечӀо жив туснахъалъув реханин, бацӀал гӀемерлъун руго гӀазизаб улкаялда, гӀияй хӀинкъи гьечӀи, къо гьечӀо ватӀаналда. Киналги бакӀазда, киналги санаца, сордо гьоркьо инчӀого, цӀогь буго улкаялда, гӀисинал цӀогьал руго, чӀахӀиял цӀогьал руго, цуяца хола цӀула, цойгида цӀункӀун тола, дос бикъула, гъос ккуна, дитӀи бецӀизе ккола, росги гӀайиб гьечӀев чи вачун жанив рехула, ва-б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 ай. Цояз квераз бикъула, цояз гьаказ бикъула, гъуркьан ратӀа босула, тӀад бугиз бох бикъула, кибго буго мекъаб квер, бикъулеб буго улка, бикъуге, малъула, малъула, малъулезго бикъула, бикъула, гъос бикъула, гьас ккуна, дитӀи бецӀизе ккола, росги гӀайиб гьечӀев чи вачун жанив рехула, ва-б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 ай, ва-ба-бай. Къулал тӀутӀу микъула, тӀохал лорлъу микъула, цо-цо рекъо микъула, кӀи-кӀи рекъо микъула, кӀикъогояца цадахъ цолъун рекъо микъула, цо гӀанкӀу бикъараси гӀадлу буго кьварараб, азарго бикъарасул гӀакъилуго гьавулев, гъос бикъула, гьас ккуна, дитӀи бецӀизе ккола, росги гӀайиб гьечӀев чи вачун жанив рехула, ва-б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 ай, ва-ба-бай. Бикъун гьекъолеб буго, бикъун кваналеб буго, бикъун рекӀунеб буго, бикъун рещтӀунеб буго, бикъулеб буго улка, квералгин килщал рекъон, бикъугеян ахӀдола, ахӀдолаго бикъула, гъос бикъула, гьас ккуна, дитӀи бецӀизе ккола, росги гӀайиб гьечӀев чи ччухӀун жанив рехула, ва-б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 ай, ва-ба-бай. ТӀоцебе бикъулица матаца ккуна бачун, хадур ругьун лъаравго, Москве щола ккордой, бащдаб лъагӀел иналде Мерседесал рекӀуна, кӀитӀала минаги бан бубудизе лъугьуна. Гъос бикъула, гьас ккуна, дитӀи бецӀизе ккола, росги гӀайиб гьечӀев чи вачун жанив рехула, ва-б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 ай, ва-ба-бай. Бикъулезул квер къотӀи, кваналезул чехь бихъи, гӀайиб гьечӀев мискин чи туснахъалъуй рехуге, гьедин ахӀулеб буго улкаялъул ияхӀалъ, улкадул цӀар хирияб, цӀогьазул ваншабухъе, гъос бикъуге, гьас ккунге, дун бецӀизе тӀамуге, росги гӀайиб гьечӀев чи ччухӀун жанив рехуге, ва-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-бай, ва-ба-бай, ва-да-дай. МагӀарухъ вас гьавидал инсуда рахьи бала, бихьина гӀамалалъул гӀадан лъугьагийилан. Борхатда тӀохтӀе рортун, тумаъ зодой кьвагьула кьолбода жани тӀагъур тӀаде цӀикӀкӀанин абун. ЦӀар толелъул оцги хъун ахӀула гӀелас гӀакӀа кӀудияб рохел баркун кеп гьабизе рачӀаян. Лъаларо мун гьавидал гьедин ккарабищали, киниялда лъолелъул лъица цӀар кьурабали, гьеб аслияб жо гуро. Инсан вачӀуна уна, амма халкъалда лъазе лъалкӀ нахъе тезе ккола. 10 ос хъунаниги вахъунаро бахӀарчие, чаран гӀадаб къвакӀараб ракӀ каранда гьечӀони. РекӀел къвакӀи гӀоларо, гӀакълуги къваригӀуна, гӀадан савпил гьавизе сабруги хӀажалъула. Гьеб кинабго дурусав инсан ватизе гьечӀо, ватани гьезул цояв, цо мун ккола мугӀрул цӀум. Дур гурхӀелги дур цӀобги цӀоралда тӀибитӀана, цӀагъун рукъзал чӀунтараб тивиязухъе щвана, цӀадул корода жанив Карабахалдеги ун, кверде росарал васал дуца хвасар гьаруна. Рес къотӀараб халкъалъе къойил кьолеб садакъа, къварилъи тӀаде ккани тӀоцеве кӀанцӀулев мун. Гьеб кинабго дулъ бихьун, Дагъистан хӀайранлъула. Дуе нух битӀагиян тӀолго халкъалъ гьарула. Дунгоги хӀелхӀедула хӀалкӀолев Аллагьасде, ахираталда жани алжан кьун вохагиян. ЦохӀо хӀели дагь буго, дир чорхол къуват гьечӀо къеркьезе дуда цадахъ михъ гӀадин аскӀоги чӀун. Дида цебе паркъола гьалдолеб Каспи ралъад, ралъдада бицатаб цӀер-цӀоролъ лъедолеб ччугӀа, карачелал гьел чола, ччугӀа данде лъедола, чорхолъ бугеб къуват кьун къватӀие нух бахъула. Ботӏродалъун накӀкӀ буго, лъорой цӀад балеб буго. ЦӀал тун биччун черх буго, чол щанкӀлал хьуцӀилъ руго. Дуца цо квелъ туркӀана, барти квачӀида чӀана, квараналъ цӀал борхана, цӀум гӀадин боржун ана. Гьедин вихьана макьилъ, кьварун цеве унев мун, кьалда хӀинкъи лъаларей ХӀажимурад гӀадинан. ГӀаздада тӀад чӀараб хӀетӀ хӀачан чурун тӀагӀуна. ТӀаде гӀор чваханиги хвеларо дур хӀатӀил лъалкӀ, лъороби цӀер баниги цӀа буго дур каранда. Квешлъабазе нух къазе къуватги буго чорхолъ, аралъе нух битӀаги. БетӀер цӀунун вуссаги, тӀаде-тӀаде мун гӀадал гӀолохъаби цӀикӀкӀаги, цӀиял лъикӀал ишазе Аллагьас тавфикъ кьеги, къо ккаралъуй кӀанцӀизе цӀа гӀадаб ХӀажикӀуе. Цо дир ккун буана цо гьадинаб иш. Дирго гӀаракъиги гьекъон, ункъабго сонги кьун туснахъалде ккун вукӀана дун. Эб ккеялъе гӀиллаги букӀана танцалде, гӀурус танцалде, ахикье кьурдизе арав чи Буйнакскиялда, гьебаалда, рагъизе ккараб группое рагъуда гьоркьо дунги жуван, кквезе дун щварав милиционерасул дица кӀиго погон тӀун букӀана. Сопротивление властила абун лъабго сон гьелъиги кьуна дие, общественное место хулиганствоилан ункъо сон гьелъиги кьуна. Лъабго соналъ рищиялдаса махӀрумги гьавуна. Гьелгун рищина саналде кьун совокупностила абун, ункъо сон, ункъо соналъ туснахъалде витӀун, цинги два Коми АССР-алда рохь къотӀизе ккана дица. КӀиго соналъ. Гьанже гъубе жаниве ккараб мехалъ дида ракӀалде ккана гьитӀинго, гьитӀинго дида лъалаан гӀараб тӀалкъен, гӀажам тӀалкъен. Чи хвараб мехалъ тӀаде цӀалули. Гьагъаб тӀалкъен жакъа чӀаго хварав чи вугин дун, дитӀиго сверизабун лъикӀин гьабила абун, гьабизе жоги гьечӀого гьадин чӀалгӀун вугев чияс дица дитӀив сверизавун буана гьеб тӀалкъен. Я муъминал диналъул вац, дуниялалъул гъалмагъарчи, чагъир гӀаракъиги гьекъон ункъабго сон кьурав гьалмагъ, гьанже дуда тӀаде щвела турмаялъул лъабго надзор, Агъларилан ГӀалийилан Иман ШапигӀилан цӀар бугеб. Цинги дуда гьез гьикъила дур статья щибилан, щиб сабаблъун мун карван кутакалда гаргадила, цинги дуца жаваб кьела жив-живасе иргаялда, хӀинкъичӀого, биххичӀого, хӀалхьизезе биччачӀого, статья кӀигойила кьуца, сонги ункъойила, лъабго рейил, лъабго хасил, лъабго их хӀакъабила, хутӀараб кинаб заман амнистиялде танилан. Дур жавабал тӀагӀингунан ГӀалиевас приказ кьела, рас течӀого партал бахъун проверка дур гьабиян. Гьеб буйрухъ рагӀигунан Эсенбулат тӀаде щвела, тӀаждал рохьин хьитил чӀалал чӀвархъа рахъун нахъейин. ЛъикӀлъи хӀехьон чӀечӀо ишда квешлъи хӀехьезе гьабиян, гьоркьо-гьоркьо агъларилги гъулгъуди тӀагӀине гьечӀо. Ункъо сон кьура къаркъала къакъазе жиндихъе кьеян, жужахӀалъул цӀагӀан квешав ГӀалибиков тӀаде щвела. ТӀоцебе эс приказ кьела, вперёд шагом маршин абун. Агъларица команда кьун кверал нахъа лъезарила. Разговоран ГъазихӀума, замолчиян Иман ШафигӀ, щиб гӀазабалда гьоркьеха Мисирбек ГӀабдухаликъил вас ккар. Цо букӀана ГьерекӀил къварилъухъ ккараб лъугьа-бахъин. Дун ун вукӀана отпускалъ эхеде. ТӀануйса Инусилу Басирил авра, РСФСР-алъул мустахӀикъав артистги ан дида цадахъ эхеде вилълъуни отпускалъ. Къварилъухъ, ГьерекӀил къварилъухъ щваригӀан нижеда батана авария гьевун бегун машина, ролъул цӀуру машина. Гьанже долъул шофёрасул хал гьабулел рукӀана, кида авуго шофёрилан, кивниги шофёр ватичӀо. Лъутун ватилин абулаго, цо вас абуна, гьаб кабиналъ жанив вугила, цо жо гурун лъугьин абу. Раккана, вуго гьадаб кабиналъ жанив. Гьав. Сидениялда гьоркьоб бетӀерги къан. Гьагъаб бакӀалда вуго гьав. Берцин хӀалалъ, гьав чи хундайил вугоин ав, тӀаде вахъинавуна, къватӀив вахъана. КъватӀив вахъигунан, байбихьана гьан, нуж щалила. Щибил жагьил нужилав нижее тӀаялъизе. Я вар, нижеца гьабулеб жо гьечӀо, дур гьаб машина бегун бугури, мун гьалъул шофёр, жо шофёр вугила, нужер щий ишила. Лаззаталда мехтун вуго. Ягъарин, дуца гьаб бегизабун буго гьаб машина. Ягъарин, гьаб машина бегили хӀал, гьеб хӀал гьекъезе бейиланищ мунилан абун, асда берцин хӀал абулев вуго. Гьеб абу, гьаб нужеца гьабураб жо бугила гьаб. Нужеца гьабураб жо бугила, нижее тӀаялъизе лъугьана, гьеб мехалъ ццин бахъараб гъо Инусилу Басирица карандаса гордей ккун, гьав тенкезавуна гъува, бегун бугеб машиналда хьолбохъ тенкезавуна гьав. Гьеб букӀайин дуца абизе хутӀараб жо нагӀана батан, дуе кумек гьабизейилан гьанир чӀезавун машинаго жалила, мун нижеде тӀаделъулейила абу. Гьеб мехалъ вуй гьавуй вичун вачӀана, вахӀила, вахӀила. Гьа, тормозаз отказ гьабунила алъул. Тормозаз отказ гьабиларищха, дур чехь бихъаяв, чехь бихъай. Гьеб чору чехьалъуй тӀедал дуца ани жани тӀечӀого гъоб тормозахъе тӀоли жидкость. Дурго ургьиб битӀун буго дуца. Гьедин гьабурабгин гьабила абун, эси кумек гьабун, нижер тросги батана дов шофёрасухъ, нижер грузовой машиналъ гьебги цӀан, гьакатӀа бахъун гьебги чӀезабун тун, гьебаалда шофёрги тун, нухда вачӀунеб мехалъ, гьабун букӀана дица цо кӀиго-лъабго рагӀи. Шофёр уна магӀарухъе ду-ду-дут, ду-ду-дут, нухтӀаза кусучниялда чик-чик-чик, чик-чик-чик, цинги бугеб хӀалалъ газ кьун, двар, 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 дулда тӀад рекӀарал чай, вай, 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 вай. Гьединан хех бачунаго, чирхъи-чвархъ, чирхъи-чвархъ, чехьа тӀаде рехун уна диргъи двар, диргъи двар. Гьанже туснахъалъуйги ун 10 соналъ, лъикӀаб хӀалалъ бачи дуца, нанина, нанина. Гьанже туснахъалъуйги ун 10 соналъ, лъикӀаб хӀалалъ бачи дуца, нанина, нанина. Гьеле гьеб кечӀ абун букӀана, гьел куплетал ургъун рукӀана гьеб сапаралда. ЧӀангалзула ХӀамад, гьа. Гьая, кӀалъая. Гьанже доб цо даши-вашилан гъобилъин лъела, МухӀаммад. Гъоби. ГьитӀинаб мехалдаса, МухӀаммад, дир тӀохазда далалай, тӀогьолал иххаздасан дур нухазда дулалай. Гьанже далалаялъул даш-башалъ щекъер ккуна, гьанже дуниялалъул даш-башалъ хъванща чӀвана. Санаца цӀохо чукӀун чара къосун ва бабай, чоца гъоркье рехун бохги бекун ва дадай. Киназго босула квер, кеб Казбер бахъуларин. Щибаб берзул ишара шагьабаз хӀанчӀуларин. Москвалда байбихьун, тӀолго росабалъе щун, югалъул мугӀрузаса север ралъадахъе щун, гъуркьан ратӀа тӀасан бох. ТӀад ругезе къулай. Дуе, БетӀер МухӀаммад, дие хӀатӀал хутӀаразе Мисирбег ваддадай. Даш-баш, даш-башин абун унел руго поездал. Гьале даш-башин абун рещтӀуна самолётал. Щибаб маршруткаялъул мотор даш-башин абун, рулалда нахъа шофёр, давай даш-башин абун. Дуй хъулухъ къваригӀанищ, хъатал лъухьи даш-башалъ? Орден чин къваригӀанищ, чвантил кӀал рагьи даш-баш? Чахъу институталда экзамен кьоли даш-баш. Кьужнай хӀежалдеги ун, жиб хӀажи бугин даш-баш. Дашалъ салам гьабула, МухӀаммад, стакан гӀалайкумин. Башалъ буссинабула ва бакал гӀалайкумин. Цоял сахлъиян абун, цоял дерхъаян абун, дица дуе, дуца дие, гьаб дуниялго даш-баш. Милиция, пештӀоге, гьеб танчил махсаро те, таргьа гӀадаб чантини кьураб жоги лъун вукӀа. Прокурор сурав те, суалал гӀемер кьуге, судиясги дуцай даш-баш бащад гьабулин. Гьедуге бусуларин, намусин законилан, гьеб рагӀун хӀамил кӀерцин кӀаркӀарун мелъанхъила. Жибго Кремлиялъцин кавра гьараб даш-баш. Дуе дугӀа, дие вагӀза, дозие хунги-чунги. Москвалда байбихьун, тӀолго росабалъе щун, югалъул мугӀрузаса север ралъадахъе щун, Руссалъ биххизабураб республикалъул союз сверулеб буго даш-баш. Бащдаб дуе, бащдаб дие. Даш-баш, даш-баш, даши-ваши. Гьалеха даш-баш дуе, АхӀмад. ЦӀагьал гӀемерлъун руго гӀагараб улкаялда, МахӀмуд. Я хӀинкъи гьечӀо, къо гьечӀо ватӀаналда.